yayi tikupatsileni tsopano cabinet yatsopano imene ndithu achakwera ayichita kuti popanga exercise mphamvu zawo pachali ndi mphamvu zochotsa kuyika maminista nduna ndi apa choyambirira akuti pa number 1 pali his excellency Dr. Lazarus Chakwera Makathe Chakwera, president of Republic of Malawi, commander of the Malawi Defense Force. Ndi 1 wene pa number 2 akuti pali honorable Michael Usi Biswick Usi Manganya yayi amene ndithu sanamuthothole. Pa number 3 akuti pali Simplex Chichola amene minister of finance. Pa number 4 pali honorable Sostin Alfred Gwengwe, minister of trade and industry. Pa number 5 akuti pali honorable Samuel Kawale MP, minister of agriculture. Pa number 6 pali honorable Ezekiel Peter Chingoma MP amenewa ndi akuti minister of homeland and security. What guys, zikhale ng'oma kama jekete amuthothola amugagada amupilikitsa koma sindikudziwa kutani kuti okay, anyway, minister of homeland security amene zikhale ng'oma pacha kudziwa kale pamenepo ndi kuti basi sizinaende wathotholedwa ameneyo. Ndiye tiye ndizipitirirabe pa number 7 akuti honorable Nancy Tembo MP ndi minister of foreign affairs amene wasanasinthidwe. Komanso pa number 8 minister of health amene ali honorable Khumbize. Pamene pa number 9 amene ali minister of local government unity and culture amene sananchosa amene Richard Chimwendo Banda. Chimwendo Banda amene wandithu iyayi sada wadomole nawo, sada wafufute nawo, sada wakike amene wadakalipo ndithu Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda. Guys, ndeno ifeyo tikupitirirabe ndi number 10. Number 10 tuone kuti pali ndani apa. Minister of Higher Education. Akuti tu ndithu kumaphunziro kukuku. Akuti Jessica Bwira. Komanso kumene ku Minister of Justice. Kuli Titus Mvalo. Kumene kukutu. Kumenenso ku Minister of Gender. Kuli ajamati asendeza amenaje munawauza Jane Sendeza amene ali kumene kuko. Number 13 Minister of Defense Honorable Monica Changanamuno, Minister of Defense. What? Monica? Oh, all right. Okay. All right. Okay, jabuna amene. Number 14 Minister of Tourism mweaja Vera Kantukule amene adakalipo amene aja. 15 Honorable Abida Sadiq Mia amene wawa ndi kuti Minister of Water and Sanitation amene ajilo mweaja amene aja palibenso kusintha. Number 16 Honorable Owene Choma Kanika MP, Minister of Natural Resources and Climate Change. Komanso Minister of Energy Ibrahim Matola amene palibe kusintha. Komanso Honorable Minister of Information and Digitalization Moses Kunkuyu babaso palibe kusintha ndipo mmoja. Honorable Jacob O'Hara, Minister of Transport and Public Works. Honorable Madaliso Kambaua Rima MP, Minister of Basic and Secondary Education. Komanso Honorable Deus Gumba, Minister of Lands,
Honorable Kenneth Zikale Ngoma, Minister of Mining, Zikale Ngoma awachosa ku Minister of Homeland and Security, apitana nsopano aziyang'anira za mining izizizi. Za migodi. Okay. Chabwino. Honorable Kenneth, okay. Number 23, Honorable Uchizi Nkandawire, Minister of Youth and Sports. Eru umonde mmene ndithu kuchitira ndithu list likupitilirabe kuona kuti akuti new cabinet imene iyi ikuoneka motani, komabe ikumvekabe mwachikalekale momujatu chifukwa mwina mukuona kusintha inano ndabona ngonapo kuti koma ikumvekabe mwachikalekale momujabe. Inu mukuona bwanji? Aliyense ali ndi maganizo ake, sikuti pali vuto mmene kuonera munthu iyeyo ifeyo tikuonabe ngati kuti mini iyi ikuonekabe momuja mwachikalekale muja. Anyway guys, tipitulebe ndithu number sonozoteka bwanji from number 23 kufika 26. What's going on here? What's going on? Okay, number 26, Honorable Noah Chimpene, MP, amene ndi Deputy Minister of Health. Komanso 27, Peter Dimba, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works. Number 28, Honorable Benedicto Karua Adwell Jambo, MP, the Deputy Minister of Agriculture. Komanso number 29, Honorable Patricia Nangozo Kaiga, MP, Deputy Minister of Foreign Affairs. Komanso Honorable Alima Daudi, Deputy Minister of Gender. 31, Honorable Lana Chapota akuti Montali, MP, Deputy Minister of Water and Sanitation. Guys, thank you so much. Report losing limeneli little. I don't know kuti pa number 24, 25 manamba awiri apo adompha chifukwa chani komano. This report, this is how we got it from the original source, from the Malawi government page. Umonde mmene to aperekera ano akewo sitikudziwa kuti number 24, number 25 apita nayo kuti kapena kuti pali ndani kapena kuti patani kapena mwina inali mistake chabe. Guys, thank you so much. Iyi ndi list yomwe ndithu akonza kuti amene igwire ntchito chaka chinochi kwafika tione kuti tipanga bwanji. Guys, thank you so much. Usiku wabwino Malawian Cameras. Osayiwala kupanga like, subscribe, share, comment in the comment section. Bye. Like, share, Malawian Cameras, right.